Pen welcome back to my another vlog. So pini a-vlogs ke jo, sirta mek yang yo, sosma chethot pame jo. Ala ta mek jang, anke angkur atum ta pusi do yo, tali me mai di, amek kejang. Amek kejang masi pangchen pon, mane non gari arlo hedi. Actually ne video shoot kori ponpe pulo, athe ahirtan pu jo. Sita hedi, netum non elong adim kedamji do, amatsi nangliphan ta nangchi-share pon-ikpo pulo, nanglitum ta nanglangdun-ik noi de. Mane, program kedo ke adap prang hedi, bonsita nelitum bang adap prang ke kedam apor avedetlo. Amat non ajali chitha nang kedam, kedam kedam nang kecho kejunlo ke kap ave bel hedi. Lake chojun bang ke mo aphi cholong pompo. Amatsi just bang chepaklang dam puri nang bel hedi, lasi non bang ke nelitum dam-ikji bel lo, nanglitum ta nanglangdun-ik noi. So non bang ke vang-ik bomlo jo. Nelitum East Karbi Anglong pen non West Karbi Anglong an dam bomlo jo. Jong hele helo pusita epai poem ke chedam nangkok mati di. Anke non bang ke dam bomlo. So Longka lo, na lo non? Longka. So non Longka lo the de. Non dam-ik bom nang ho. Lapen jo, amek yang tan yo, anke thedar bang nangtan lo lain the di. Akibi bang ke ha, anu si do tali na lo. Anke kethe nai han bang ke bang nangtan lo jo. So, neli le angka harjak tadi, asap so video shoot kori ponpo pulo, nanglitum aphan nangchi-share ponji aphan. Tangte, dam-ik bom nang de. Longka lapu Lumding Road athu pensi netum vang bom he jo. Hapu ta dam-iklo mane hedi, bonsita lapu pen vangver ma hedi, lapusi ako dampo pulo. Tovar mesen amat. Non bang di netum Kheroni dolong an nanglelo, anke dak siksak so kali hedi, ekdom kaita traffic jam lo nangkepho hedi, lahelo ne vang sele re lapu nathu hedi, athe one way vet mati di, anke di gari sang phrong lo ne di paklang po tha. Hapu pen vang etik tik hedi, pu pen dam longlelo, lapen lang ta kethe suli dolong ta. Langroi ta, dolong ta. Lapen lang kethe suli langroi ta hedi. So nelitum dak si chonghong phrong lo jo. Hapu ekdom gari dopik lang bo. So laino Kheroni nanglelo, dak ta ephong ateng hedi. Pama phrui ta melo ladak ta. Pama phrui noi, dak mir eche noi, statue kopine son bak bikok noi, Thong Nokbe tho, Rongpharpi Rongbe tho, lahai an statue ke-ong mati di, ali Karbi atum kangtang, kangsak atum do, latum aphan statue murti lahai klempi noi, bipi noi, langme upo, so non ke laino jo, Karbi Anglong na Karbi Anglong kali dan nang nang la konane Bihari arong nang nang le jo. Pangthir bor bedalo alam ke. Kheroni ta hedi ha phrang phrang ateng pinak lo jo, ekdom na anta mi thekthe lang. Diphu an pama cholo ladak bang ke na anta mi thekthe lang. Lahai lo anta pame phrui nei pulo di. Ne ting de pulo he. Pama phrui lo te langme upo bo jalo. Kanon ke jo ekdom. So non bang netum la lo jo. Anke baby han po birthday ke pata pen ta le di cake lahai ke than ke. So non bang ke just la baby han gift vanpi do, lasi pipo pulo. Arje mepi ko de mo paklang ko ne ko. Eta ban lo ke yo. Ha. Ada mobile pen ko. Mobile. Tu hai pen, mami, tu hai pen. Baby ho. Ga, ga. Ya, mama. Ani ho. Mobile dokok lo le. Shake hand dulu dah, shake hand dah. Shake hand. Stop, stop. Mobile si ini. Shake hand dulu. Oi. Mobile ini arah kilang bobe. Lapen itum athalo netum ke lian ke monit chekak et pu bon pu hedi. Bonsita chekak ke non abang si monit abisi lo ke-ong thu. Ahem abang ke Jengkha main market adung hedi, nepinu atum ahem. Lapen labang ke birthday girl abang lo jo. Arji kimi kelok le kelok hedi. So, ajat le ponpi longle pusita dun rai lo jo. Nangkehang amat. Lapen ako lang-o jo latum banghini ke. Hala spoon abang hedi ekta vet kevanpi amatsi hedi. Langkur abang ke hedi lapusi kecholok lo. Choklo dedi lason ta to nangkethak hedi. Lasi theklonglo pu jo. Lasi ako spoon ekta pa nam thulo lasi kecho thulin le hedi. Lake van tong ethe ta hedi lake kecholok lo lasonsi. Lapen nepei than nang hong thap lo, nepei atum abang ke hem kam do bom hedi, latum abang ke dam bomlo, so nebong atum pensi non abang ke netum an kecho thupo hedi. Arni kangsam lo jo, athe ako nepei atum alongsi sangkokji pi alo hedi, lasi ako kapangting chenam lo nelitum ta. Anke non abang ke latum abang ke cho bomlo cake si hedi. So, lapen la non abang ke an chu-eng denglo, lapen hedi, arlung ta rire ta lo, so evan longle nang hor lapu pi alo hedi. Ekdom evan alongsi do thip lo jo. Ekdom phao kiphi ta do, phao kimung ta do, phao kaphek ta do, ke ako phao angse ke fry ta do, anke lang-ok kimung do. So do-et lo, han abang ke hedi, anke main ke hanserong han abang dolo hedi, so ning arongpik lo kecho abang ke. Lapen non abang ke la bacha party atum a-group lo jo. Lapen la bacha party atum le kaprek a-group lo latum abang ke, lang-ot latum le kaprek adunia lo. Mobile theklong lok lo, anke kelang rinti lo, la banghini abang ke nebong osomar, inut abang ke birthday girl lo, ke lapu la akomthe muchot abang ke lata nebong osopi lo. So, chetong-et ma hedi, ning arong lo, nebong atum aphan ta, kadokave aphan ta, ining atum aphan ta. So, lasi enjoy dunlo jo. Chetong dunlo, ining arong lo. Lahai asap sap a-program si ining arong kachepi lapen ini kechetong te mati di. Jo lason program pusi asap sap kachetong longlo hedi, anuttin ta apor che-en longlo. Osomar atum aphan ta pachetong longlo. Jo lalo, lapen nangliphan ta nangche-share ponji pi alo hedi, lasi asap click kori si nangliphan ta nangche-share pon-iklo jo. Lapen neli dak nepei atum along kevang abang ke neli video shoot kori detlo. So lake next adap prang lo. Sokpon akimu vang-o do, lasi la sokpon akimu si kecho-en dam jo nepei pen banghini. So nepei atum along hem abang ke video abang shoot kori detlo. Oh, hello everyone. Non abang ke hem nangle thulo jo. Tovar soding ke neli video shoot nangkori detlo hedi. Lapen anerlo ancho-et jat si kevanglo mati di, 12 baji ancho-et jat si kevanglo. Lasi, so, mane tovar arjak adim ke di, mek nangkejang si kevanglo hedi. Lasi non abang ke hem nanglelo, hem baji 2 lo, nelitum hem nangkele. Dun, kecheng ke dundelo pulo, ok ta rengme-e hedi, dundelo pulo, bonsita dunde te aning oi lagi pi alo hedi, lasi dun railo. Lapen video abang ta dak si ington-ikpo pulo. Nanglitum channel ning dok pulote like pi-iknon, comment pi-iknon, channel along si kimi lang pulote channel abang subscribe kori-ik dunnon. To tangte pini ke dak si ington-ikpo. Muthe video abang pajutji lang masi pajut-ikpo pi alo hedi. Nelitum birthday party si kedun. Nepinu, mane nepei abong asopo, asopi, mane asu le hedi, nepinu asu birthday 1 year kechok hedi, ningkan isi keplenglo pu, lasi birthday asap sore sita birthday party pi pi alo hedi, lasi nelitum aphan ta nangkehang. So, dun-iklo, so non abang ke dun-et vangthu-et anlo jo. Lasi dak si ington-ikpo pulo.